Taavalu politikkikkut naliliisartoq Naja Paulsen tamassa. Qujanaq. Uani Aleqa Hammond aningaasanik atornerluilluni aatsaat siullermeerunanngilaq. Illit naliliinerni sunarpiaq aalajangiisuva Siumuminngaanniit maanna anisinneqarnera qiviassagutsigu? Malunnartumik partiiminngaanniit naammalerpoq killissanik tikissimavaa. Atornerluingaatsiarnikuuvoq siornatigut aamma taamatut peqqimmat soorunami iliuuseqartariaqarami iliuuseqarfigaa. Nunatsinniit Folketingimi ilaasortaatitaasup taamannak aningaasanik atornerluinera nunatta isigineqarneranut qanoq kinguneqassava? Kingunerluarpoq, Naalakkersuisutut siulittaasuunerata nalaani nunatta isigineqarnera innarlerneqarnikuuvoq. Taavalu aamma massakkut pisut takutiinnarpaat allatut ajornartumik partiiat anisittariaqaleraat, nunatta isigineqarneranut ajoqutaangaatsiarami. Siumut uani Aleqa Hammond tassa Siumuminngaanniit maani tunuartippaat. Siumut partiitut ataqqinassutsinnut tigoqqissagunarpoq qanoq iliussava? Taamatut qinikkat ingerlateriaaseq akuerineqarsinnaanngitsoq maligassiuinerunngitsorlu, qanoruna, naqissuserunikku soorunami apeqqutaavoq innarlerneqarnikuunertik iluarseqqissinnaaneraat. Sulingaatsiartariaqarput iluamik tatiginassusertik tigoqqissagunikku. Maanna tassa Aleqa Hammond aalajangerpoq Folketingimi attaviitsutut ingerlaqqissalluni qinigaaffiup una naammassinissaata tungaanut. Attaviitsutut qineqqusaarsinnaava siunissami? Apeqqutaavoq qinersisartunik tunuliaqutassaqarnersoq. Qinikkatut sulisut kinaluunniit qinersisoqartariaqarpoq. Taava apeqqutaalluinnarpoq tapersersuutissaqarnersoq. Yes. Naja Paulsen, qujanaq naliliisinnaagavit. Qujanarlu.